Yes, call me DM Swagger Promoter number one. Ndi live kandi nyine Mr. Life Kabaka, Mr. Life Kabaka, oba kweta Mr. Life Kabaka comedian superstar in Uganda. Kandi twija of course nono okimanya tekikutureta nituba nitukuhereza obumwe kugira ngu tugaanaganiremu ebi otakumanya obimanye uh, life egyenda omu maisho kwonka waaba nokimanya ngu Dokita Winnie Byanyima nibagamba ngu niwe mukazi orikusingayo kuba successful omu 20th century yoona. Ninga otakukimanya. Life waaba nokimanya? Aah ekyo tinkukimanya. Century n'emyaka igana. So nibagira ngu omu myaka 21st omu emyaka igana egi ninga ekyasa ei bakugamba orunyankore nibakyeta ekyasa. Hati Winnie ari nk'omu myaka engahi? Emyaka nk'ataano n'engahi ninga nka nkaaga. Kwonka nibagira ngu omu myaka egi yoona niwe mukazi omunyankore orikusingayo kuba successful. Ogu ni maani mukyara Besigye. Kandi kano so noreba ngu na na iba ni dokita na na ogu nawe ni dokita meaning ngu ekintu kyona nekya ba dokita. Ahandi turiyo nitutambuza omu maisho life nokigambaho ki ekyo? Baze aha YouTube yangye ba subscribinge Mister Life Kabaka Comedian Spouse and Uganda ahandi tutamburemu na Nkore Media twongyere kubanyumiza emboozi ekukurata omu maisho yeah gumizamu n'emboozi ya Winnie Byanyima. Winnie Byanyima nanakugambire ngu tukazaho owaabo kandi batutebeza aha ishe, ishe wenyini ebi yabaire akora. Shaka Regendi Birungi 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 if you know you know Ka tuze aha ndijo emboozi kandi tugyende omu maisho n'ekintu. Yes, call me DM Swagger Net Promoter number one. Ndi live kandi nyine Mister Life Kabaka, Mister Life Kabaka, ou bakweta Mister Life Kabaka comedian superstar in Uganda. Kandi twija of course noona okimanya tekikutureeta nituba nitukuheereza obumwe kugira ngu tugaanaganiremu ebi otakumanya obimanye life egyende omu maisho. Kwonka waaba nookimanya ngu Dokita Winnie Byanyima nibagamba ngu niwe mukazi orikusingayo kuba successful omu 20th century yoona ninga otakukimanya? Life waaba nookimanya? Ekyo tinkukimanya. Century n'emyaka igana. So nibagira ngu omu myaka 21st omu emyaka igana egi ninga ekyasa Ei bakugamba orunyankore nibakyeta ekyasa. Hati Winnie ari nk'omu myaka engahi? Emyaka nk'ataano n'engahi ninga nka nkaaga. Kwonka nibagira ngu omu myaka egi yoona niwe mukazi omunyankore orikusingayo kuba successful. Ogu ni maani mukyara Besigye kandi Kano. So noreeba ngu na na iba ni dokita na na ogu nawe ni dokita meaning ngu ekintu kyona n'ekya ba dokita. Ahandi turiyo nitutambuza omu maisho. Life nokigambaho ki ekyo? Baze aha YouTube yangye ba subscribinge Mister Life Kabaka Comedian Spouse and Uganda ahandi tutamburemu na Nkore Media twongyere kubanyumiza emboozi ekukurata omu maisho yeah gumizamu n'emboozi ya Winnie Byanyima. Winnie Byanyima nanakugambire ngu tukazaho owaabo kandi batutebeza aha ishe, ishe wenyini ebi yaabaire akora. Shaka Regendi Birungi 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 if you know you know. Ka tuze aha ndijo emboozi kandi tugyende omu maisho n'ekintu. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swagger Net Promoter the number one iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani, nooza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, nooza kukakasa ngu nyine amaani.